Rulli tänava ülekäiku soovitakse likvideerida, kuna ühetasandilise ülekäigu juures pole tõkkepuudega helisignaali, mis teeb selle ohtlikuks. Teine argument on see, et lähedal asub veel kaks ülekäiku, mis on turvalisemad. Nõmme linnaosa valitsus ning Liivaküla selts usuvad, et lahendus peitub mujal. Kui me nüüd räägime ohutusest, siis kui ta on ohtlik, siis tuleb kindlasti midagi ette võtta. Kui siia saab jalakäijatele foori paigaldada, helisignaali või siis on ebatasasustega probleeme need likvideerida, et see on kõik väga tervitatav. Aga nõustuda selle edelaraute nii-öelda mõttega, et meil tuleb tunnel, siin samas kõrval 200 meetri kaugusel on Viljandi maantel ülekäik olemas, et likvideerime selle rulli ülekäigu ära. Ei saa, et praegu ka mitu inimest meist on juba jõudnud mööda kõndida siit Viljandi maantee äärest, tõenäoliselt ükski inimene üle läinud ei ole. Arutelud on kestnud juba mitu aastat, kuid siiani pole lahendust leitud. Edelaraute esindaja sõnab, et nende poolne otsus on seotud turvalisuse kaalutlustega ning fakt, et elanikud on harjunud sealt kaudu käima, ei tohiks olla faktor ohutuse eiramiseks muutuvates tingimustes. On teada, et Elron on tellinud uued rongid ja Tallinn-Viljandi-Rapla lõigul liiklus tihedus peaks tõusma teadaolevalt kuskil 3-4 rongi paari, mis tähendab seda, et rongiliiklus tiheneb. Noh, teame ka seda, et on ju surve täna aegruumiliste vahemaade vähendamiseks, ehk kiiruse tõusuks. Noh, need kaks komponenti viitavad sellele, et ohutus peab nende argumentidega arvestama. Kaarjas usub, et kõik Viljandi suunal asuvad samatasandilised ülekäigud tuleks viia üle eri tasanditele. Kuid ütleb, et viimase otsuse teeb siiski tehnilise järelvalve amet, kes sõltumatuna kõigi poolte argumente arvesse võtab. 2019 on Tallinna linn sinna väljastunud projekteerimistingimused. Ja projekteerimistingimustes, mis on siis eemal oleva tunneli jaoks, on öeldud, et tuleks kaaluda siis selle ülekäigu koha sulgemist. Kui nüüd tuleb taotlus sisse loa menetluseks TTJTA-sse, siis TTJTA tegelikult kaasab kõik osapooli. Tehakse kaalutlusotsus, kuulatakse kõik osapooled ära ja siis otsustatakse, et kas on mõistlik sulgeda ja lammutada see ülekäigu koht või mitte.